Asin rohama dihamu do dame. Nasian di bata ama. Do sian anakna Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Tabi jala horas manita salukna. Salom. Salam sehat. Damang dainang dot akka dongan nahina holongan. Tatangihon ma hatani di bata. Ima jamita pertaniangan di enet sian turku epistel minggu tanggal 3 November 2024. Tersurat di buku 5 Musa bidu onom ayat sada rodi ayat sia ujahama di kita. Alai odo tona aturan dot uhum akka naung tinonahon di Jehovah debatamunai poda onotton tuhamu asa ulahonom muna ditano cisoruhom munai dung taripar kamu tusi asa marhabiara ko tu Jehovah debatam jala diralutiho saluhut aturanna dohot tonana akan nang butonaho tuho songoniho nang anakmu nang pahukum sanelik ko bangudu asa tung gajang umurmu atong tangi omai ale Israel jalari ko timang laon akai asa marhasonanak ko jala asalam torop sidutu hamu songon naung pinarbaga-baga ni Jehovah debatani akka opung tuho ditano habaurani susu dohot situa di loba tangi omma ale Israel anggu Jehovah debatatai Jehovah sasada sado jala ikon haholongamu Jehovah de batam sian nasa roham do sian nasa ati-aten do sian nasa hubung jala ikon para ati-ate honommu luhut hataon akka nahutonahu tuho sadarion jala ikon gogo ommu mangajakron akai tu akka anakmu jala taringotanmu akai molo hudul-hudul ho di bagasan jabum manang mardalani ho di pardalanan manang laumodop ho nang dung hehe nusih jala ikon rautonommu akai bahen partinadaan di atas tanganmu jala bahen pardimotan di holak kolang ni matam jala ikon surat tonommu akai tutohang ni jabum dohot tu pangumbangan kuria nahina holongan adong sarito maripola adong ma sahalak ina sada boruna naon marumur 2 tahun marsak do inatai mamikirhon keadaan ekonomi nasida aidunga 4 bulan amat tanah laho mangarato manuta sada alaidang boy depe manongos epeng mangurupi nasida HP sementara lam gudang kredit sigararo ina tahun gadut bulan kare judulnya ibana ima majalo pahean sisucion manang hidup main usaha laundry alai dang sae manutubi suni akka utang naon bisa datiki ngamemuncak de stres ni inatai ala diputus meteran listrik di Jamuna ala dunga menunggak pola sampai 3 bulan ala ni dang boy be ibana mamake mesin cuci naon laho mangalondri dasar ini promsema tukang kredit laho managi utangna dapat terpaksa ma disita tukang kredit ima mesin cuci ini memberi mana stres alani dumulak tukang kredit udul ma inatai mamanete ibuna mamikir mon hapo kuson sida dapat tangis ma iban ternyata Brunei di parohaon do di ida do omak na natangisi gabi Roma ibana ida potong ma omak nai di tio mahurun ni omak nai sahira nang doron na unang tangis so omak HP alasoni di Brunei lamar situ do tari luidu omak nai tangis
inna uhuk madiau libana Brunei marnida omah na tangisi dina sopan agama nama do inang dibuat Brunei mah kompeng na sendiri dot siap pamangan nih kompeng na lah disolok pun imana mah tu pamangan nih omah nai ya buasa soniba di mana mungkin ipikiri mana sono Idi kita misal koma di bekodo kompeng tu pamangaku asa sipau. Ope ubahe matuho kompengon asa sipo unang betangis. Marnida songoni Brunei sigma inatai dang betang sibana gardiara tahe mekel supi imana di bagasan rohana alani kompeng ni Brunei. Hama kadongan aina holongan. Wala sari itu deh. Alai odo ipolana. Harudak danak nama umur 2 tahun di boto do marholong ni roha. Dia berempati kepada ibunya. Di boto do holong ni roha di patutu ibana do perhatian na tu keadaan ni omak naik. Anak kecil saja yang berumur 2 tahun memberi perhatian dan melakukan kasih sayang terhadap ibunya. Betul-betul matahe bahwa dia itu memiliki rasa empati. Dan karena sikapnya seperti itu, maka ibunya yang tadi stres jadi senyum-senyum sendiri. Gak bisa semangat ibana tuh sih. Dihilala ibana do, holong do, rohani burukot dua inawan. Labita manyanak kamang inang akan ang dewasa. Talubobi labita ma akan aporseat di bata. Naung tahilala asini rohani di bata. Namanjalo pasu-pasuna. Padongan yonna dot pangaramot yonna. Ahado balos nasiak kita. So dadak sinakani ala pengalaman na doi. Ala jalan mana do holong ni omak nai. Gabe di mana musi marholong ni roha tu omak nai. Tung soholong marhatta tu debata naung mangalehon ragam ni asni roha tu mulut tau atau ado balos nasihat kita maka holongi debata alaya kamang inang maka holongi debata dasai hola di pamangan dak kolak kata alaikum marsitutu do jala parsituni hidup di turpuk jadi tahun ihima makalongi sian nasa roha sian nasa afiate do sian nasa gugu alai saluhuk nai roha afiate do gugu na makalongi de bata ihima pakiom mai lahu mangaradoti do mangulahon sude hata de bata tora de bata pati do uhum de bata Huria nahina holongan. Asai do nataida ditupuk jadi tahu. Si paimong ni si Musa doon tu bangso Israel nanay bong manasida tuhuta Kanaan. Tuhuta na di parbaga-baga de bata inganan haba orang ni susu do situ ni loba. Alai ikut jolo di pature nasida do parmulu nasida. Ikut takas do pakawolong nasida tu de bata. Ikut takas do panguluyon nasida. Sudi akapareta ini bata, sudi hata ini bata, mangulahon patik ini bata. Asaido tanda, na betul-betul nasida, maka holongi ini bata, sian nasa roha, nasa hati-hati, sian nasa dulu. Aladunga bangso na merdeka Israel, siala nam haruar, sian parhatubano. Mereka bukan lagi muda. Tetapi mereka sudah bangsa yang merdeka. Sebagai bangsa yang merdeka, seharusnya hidup mereka harus semakin tertib. Alani di leo debatama tunasida akap pati laho menata kehidupan parugamoon haporsiao ni nasida songon halak nong pinadua. Alai dadalah mengatasi mana mengabati lo nasida mulai leopati alai justru gabe manugudu nasida do asalam dasi jalalam ture parmulonna hobar tulong meni rohan di bata asa unang betar buang nasida
Asa unang be di pakatoban na sida. Jalatay mo. Holan halak na bermental katoban do yang beranggapan ia pati do aturani mandodoki ninguluna. Hanya orang yang bermental mudah yang merasa aturan itu sungguh berat. Tetapi mulo halak na merdeka di halomon ibana do akatona aturan do pati ini bata. Ai ido dirajuni gabi si paror haporsion. Molo sian lomoni roha las ni roha mangulahon sude pati ni bata taruda doi kamangluinan. Alai molo ngaparjolo manjua. Molo ngaparjolo sogor roha. Jala marsak mangulahon. Nang usara be. Dak tarulahon. Akka pati do tonani Tuhan. Alani dan taksirang pas di bata siap pamangan do rohani bangsa Israel. Aladunga gabe bohal ni ngulu partodion do gabe poda parmoluon siga do pari nasiga. Asa modo hidup di bagasa pamangammu do di bagasa roham marlapatan doi asa toktong ditari ngoton nasida patiki di pakatayon do di pamudayon dan ulan nasida. Alai di memehon mai diajar mai tuaka ianak konna suang songoni manang pangalao do pangulahon di pahobar nasida ma tu pati ini bata ido ubaen ikon bukuan nasida do mengajar hotsa tuaka ianak kon jala ikon rahun tonoton bahe partinandaan di atas ni tangan do bahe parningotan di holak kolam ni mata jala surat tonon nasidai di tohak ni jamuna do di pangumbanganna asa boha asa unang lupa jala asa dipardadiko mendara daging di dalam hidup mereka kurian mata kamang do inang matsa api do si paengok di si musaon di tujuh tahun nang tuhita di partikianon puasa molo pinarwao do namasan waeng di tonga-tonga ni halak Kristen dungalam moru nama karikoton patik do tona aturan do hatan di bata ditangi do nyan jala dihataon do alai dan manguru dan diulau dan dihabujuon do maulau gariada tahe dunga moru nama kalomong patik di bata ai dianggap do isongon aturan nama dohi ada musiedo beranggapan ia patiki mengabadi ulang holong ni roha. Ay molo dengan atoras beranggapas soni tumbuh hama pahenon na mamarita hot satu yanak pun jala lam torok naik jolma mempertopengkan ajaran sola gracia holang ala asni rohan di bata nama do dan ala nama ulah pati alai holong ni Kristus tu gabe di peralak doi asa unang di hari koton imana aturan oh HP justru ikorado tanda sudi patik do tonai di bata ido tanda na betul-betul hita maka olong di bata jala takas do diajarhon mulut aida musia kamang inang di pada naib baru diajarhon apostel Paulus di Rom 10 ayat 4 ai Kristus do ujung di patiki lahoma mitori nasa nakosia lapatan na matsai perludo patiki gabe si parorot membuat kita satu Kristus. Ada musir tapi dia dan wain kamang duwidang dan saurdut natoras do yanak pun dia porsial. Natoras na burju marudia, burju marminggu pertanyaan HP yanak konna loso amatai loso gariada tahe ado nama nadikon hakristenon. Ada hamba ini boido memang siala pengaruh lingkungan boido mengaruh nadi roha jodoh mengaruh garejo pangkat hamorau do nasi alai tabumubi jala odo nama munahita ima siala ekonomi aku goson utang do kebutuhan songon nanya laman salah ina nadi sarito nangari polai alai dua nih pak Boruna si 2 tahun ini
di batu dodo perhatian holong rohana. Dia menunjukkan rasa empati kepada ibunya sehingga ibunya itu jadi semangat. Lapatan buasa bosoni ala dunia dalam mana. Tersoni metak kamang duina. Sia burus ni rohana itu dan na dibahe-bahe. Boha sia pengalaman na do. Molo tangis ibana dibahe omak na kompeng ibana. Ope ala tangis omak nai isolopon ibana mah kompeng nai tu pamangan omak nai. Holong namur ni doi. Holong nasongoni manian bahenota di parmuluno. Maradopon di bata, maradopon dengan jolpa. Holong namur ni. Asa undang doa kita mengaradu di sugi patik nai. Holong nasongoni ma taswaton ta'ajarron tu akaya nakota. Taswaton tu bagasa rohani akaya nakota. Laho maka holongi di bata. Alani perani natoras macai penting. Laho membina malumunogu do mamudahon akaya nakonna asahot hapusyan tebata. Odo nani hiring ni si Musa itu menjadi tahun las odo dihiring Tuhan tasya kita. Asa ta odoi ma hata ni bata ta udahon ma tona patikne. Narhide ias ni roha rikok ni roha. Asa toktong martabatamba ragam ni pasuk-pasuk. Do pangaramotio ni Tuhan. Amin. Mauliate mali di bata di hatam nabadiai. Gului hai matutu hatani. Suatu metu rohana pikiran nami. I matutu. Asa hobar matu hatani parmulun nami. Alani parbugui hami mangulahuni. Asa bui hami mangulahuni. Sian nasa roha hati-hati do sian nasa bugu nami di bagasan Yesus Kristus. Amin.